iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz d abergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Bergaz mačči kečč d lexṣem iṣeḥḥan neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci d lexṣem iṣeḥḥan neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi. Oh. Dagi. Wa d-isṭalin akka taqiḍunt-agi dagi. Ihi. Taddart-agi waqil tuɣal. Aha kan. Menwala kan, yallah. Ḥbes. Acu tura s-xedmeɣ kra les photos. Umbeɛd, ad nwali. Ḥbes ikenni. Attan. Acu as-d-rnuɣ tayeḍ syagi. A winnat! A wagi d-isṭalin akka dagi taqiḍunt! Ffeɣ-d kan akken waliɣ! Ihi, yerra iman-is ur d-yesli ara. A wagi yellan akka dagi-nni! Ah, kan ffeɣ-d ikenni! Ɛeslama a Dda Bergaz. D kečč aya a Krimu? Acu i d-yewwin ar dagi? D amɣar-nni n baba. Itelḥa-d ɣer berra. Aql-ak tura la tettwaliḍ. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Awah, yella wamek ara neqbel ccɣel yecban wagi? Aha, a Dda Bergaz, ǧǧet-iyi kan ad nseɣ deg uzal-agi. Mi yeɣli yiṭij, ad waliɣ anda ara rreɣ. Waqila s tidet ur teṭṭiseḍ ara akken ilaq, dɣa teddewxeḍ akk. Ala k-d-heddreɣ ɣef umɣar-agi n baba-k. Acu t-yuɣen akkagi? Yejhel. Anda wa ẓriɣ nekkini? Akka i yura. Akka i yura di tqerruyt. Ur nqebbel ara ccɣel yecban wagi. Axir a Rabeḥ. Axir a Belqa. Ya Rabeḥ, ya Rabeḥ, Rabeḥ, ya Rabeḥ. Taddart-agi, ad teṣder ṣṣbeḥ ad tafeḍ rrbeḥ. Ah, ya Belqasem, d aya, lḥemdulillah, Allah ibarek. Ad isqu Rebbi, ncallah, lerbaḥ. Isqu rrbeḥ, isqu rrbeḥ ɣef lbeɛḍ. Akka am Krimu, yufa rrbeḥ. D acu daɣen keččini a Belqasem? Ha? Krimu meskin teksiḍ. Seg wasmi d-yuɣ afurgu, siwa netta i tesɛa ccɣel. Ya, tesɛa ccɣel. Ad twaliḍ afurgu-nni amek yuɣal. Ay ara d aqiḍun da di ukessar-inna. Amek? Zeɛma iqceɛ-it baba-s seg uxxam. Yettlaḥ-it ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Ay akka ttarran medden iman-nsen d iɛeggunen. Akkagi i xeddmen kra. Ttlɛaben-tt d iɛeggunen akken ad sɣelṭen deg wiyeḍ. Ad yeḍmeɛ ma la kra umurṣu n wakal ad yawi si taddart. Neɣ ad yeḍmeɛ ad s-mudden axxam, logement social, la mairie. A Belqasem, d acu-t wagi, acu n lehdur-agi? Dɣa s tidet Krimu yexdem aqiḍun? Yexdem aqiḍun, ih. Ur tumineḍ ara? Yexdem aqiḍun da di ukessar-inna, qqareɣ zeɛma iqceɛ-it-id baba-s seg uxxam. Wah, wagi d leɛǧeb. Dɣa nezmer ad nɛemmed tamsalt am tagi ad d-tḍur di taddart? D awezɣi, d awezɣi. Anwa iqeblen tamsalt am tagi a Rabeḥ? Anwa iqeblen tamsalt am tagi? Ih, ilɛeb-itt yeḥrec. Eba ma ilɛeb-itt yeḥrec, nekkni ktar-is. Amek, zeɛma ṭṭilu lamina tura a ɣ-ikellex? Ad yawi kan akkagi akal si taddart, ɣef icelɣumen-nneɣ. Jamais s-qebleɣ nekkini. Eh, ya Krimu ya. Aya ma tekkreḍ keččini ɣef 4 n ṣṣbeḥ, nekkini tekkreɣ ɣef 1 n ṣṣbeḥ, yaw. Ad tiseḍ dadda-k Belqasem. Aya nekkini ur gganeɣ ara, ma yella ṭṭseɣ, allen-iw gganen s nnuba. Imeẓẓuɣen-iw gganen s nnuba. Xas yeṭṭes nnefs si lǧetta-w, nnefs wa nniḍen yuki, ya Krimu. Tleɛbeḍ tḥerceḍ a yiwen izirdi, yak? Eh, baḥrec neɛqim nekkini faqeɣ-ak. Sani a Rabeḥ? Yak. Ma yella netta d izirdi, keččini d tadɣaɣat. Ah, ṣafi ula d Dayen a yelli, tekfiḍ allen-im seg imeṭṭi. Tura ccwal-agi, ulac tawacult yeffeɣ. Ha, yella wi ihennan ɛni di lweqt-agi a yelli? Aha tura, ad isiffer Rebbi tagut-agi d-yul, ad iẓer ma neggaḍ ttnaɣen. Ttnaɣen? Ma d ilin lluẓen, d ilmawen, ma d ilin ččuren, ṛwan, srusun-d lehna, ixti yirric. Ɛni a yelli, ma twalaḍ akka? Ulac d acu ken-ixuṣṣen. Lumeɛna ad d-ihder Rebbi lɛibad-is a yelli. Ih. Lukan nekk wellah lḥemdullah. Ad ḥemdeɣ Rebbi, ad c-cekkreɣ. Ad sudneɣ igenni ad rnuɣ lqaɛa. Ad ihdu Rebbi amɣar-nni i ileɛǧben i yesɛa akken. Asmi temmut yemma a Dda Bergaz, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi. Wellah ma ufiɣ ass amellal. Ah, ǧǧan-t-id imezwura, ǧǧan-t-id imezwura a Krimu, qqaren-ak win umi yekkes baba-s, ur s-yekkis wara. Win umi yekkes yemma-s, ur s-yeǧǧi wara. Akka. Ma d baba-k, teḥsiḍ kan. Terra tmara, imiren ad iɛawed zzwaǧ. Ulamek yeqqim akkenni weḥd-s. Am tegnawt bla tagut. Ad ttḍeggirent teslatin deg-s akkin akka. Si teɣmert ar tayeḍ. Anda llant teslatin-is a Dda Bergaz, neɣ anda llant yessi-s? Deg wasmi d-tekcem axxam, ssufɣeɣ-d tisuqas-is. Dɣa Dda Ɛacur iruḥ. Irfed tameṭṭut-is d warraw-is, atan tečča-t lɣerba. Yella yerbeḥ, d directeur. Ula i wacu t-ixuṣṣen. Ɣef ddemma-s ur d-yuɣal ara. Wamag tura yessetma, terra-asent axxam d ilili. Ulac d acu ur asent-tesbabba ara. Tin umi tcuḥ, terra-d fell-as takerḍa. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Dagi, tḍelmem ula d kenwi, tɛuggnem. Tili as-d-tawim tanudda-s. Ɛni tettuḍ? S kra n tmeṭṭut i s-d-nufa d tanudda-s yugi-tt. Ula d tin i s-d-tufiḍ kemmini, yufa-yas-d ssebba. Tesɛa taɛrurt. D taferḍast. Tidet. Asmi d-iwala taki, yeqbel. Yenna-am tgerrez. Akka. Baba-nni yettɛuzzun, mkul lxir yettbuddu-t a Dda Bergaz. Tura yuɣal-iyi-d d inijel ɣef yiwet am tihenna. Wellah ar meḥseɣ akka kki ara yi-tḍur. Wellah ar ass-nni agwa yi-d-kcem s axxam, ara ddmeɣ lqecc-iw. Ad bnuɣ taɛciwt ɣef yiman-iw. Meɛna ass-nni asmi s-nniɣ i baba yugi, Ini-yi amek ad truḥeḍ akka i yi-teǧǧeḍ? Meḥsub yemma-k teǧǧa-yaɣ, tura ad d-ternuḍ ula d keččini. Meɛna ad tɛeddi uzaylal. Awer tt-ig Rebbi d nndama, axi. Astaɣfirullah. Nniɣ-ak a Krimu. Astaɣfir Rebbi i k-id-ixleq. Astaɣfirullah. Ṣelli ɣef Nnbi ad yefreḥ yis-k. Ṣella ɛlihi wa sallam. Taɛkemt ẓẓayen fell-ak, fessuset fell-aɣ. Mazal llan yergazen. Taluft-agi nekk ḥala tifrat ara tefru. Ncallah. Ma ara d-uɣaleɣ ɣer baba-k, ur yelli wacu mazal ad tettlumuḍ deg-s imi i iɛawed zzwaǧ. Mazal-it meẓẓi. Almi d tura i d-ldint wallen-is ad iwali ddunit ɣef yiman-is. Meẓẓi akka bḥal-iyi. Ɛni terra tmara ad ineɣ iman-is, lmut werɛad i s-teṭṭebṭeb ar tewwurt. Ih, Talǧudit, a Talǧudit, lli-d imeẓẓuɣen-im ad tesleḍ. Acku theddreḍ akk akka, mazal-it meẓẓi, mazal-ik meẓẓiyeḍ, ilaq ad d-tegreḍ iman-ik, yak? Acku tqesdeḍ akkagi? Tebɣiḍ ɛni ad tɛawdeḍ zzwaǧ fell-i? Ur tesɛiḍ i d-qesdeɣ, nniɣ-d kan ad ssefhameɣ i urgaz. Tenṭḍeḍ-d daɣen? Nṭḍeɣ-d daɣen, ih. Ihi sel-d mliḥ mliḥ, ad tlezem i tkeffart tameqqrant. Ma mmuteɣ, alamma rriɣ-ak timedlin. Ya Bergaz, lḥemdullah, imi kem-id-xebbren a Ṛebbi. Zemreɣ ad ṭṭseɣ ɣef sin imeẓẓuɣen. Ihi ula d nekk, ur ḍmiɛeɣ ara ad d-griɣ deffir-m. Bubbeɣ-kem kemmini berka, ur ḥwaǧeɣ ara taɛkemt nniḍen. Ih, Talǧudit, a Talǧudit. A Talǧudit, aẓar-agi isberqen d Bergaz am tikemlen. Nniɣ-ak, qqaren-as wat zik: amɣar mi yecab xas nɣ-it, neɣ mulac ad d-yečč tawaɣit. Yah. Ih. Ha, atan ufurgu-nni yuɣal d aɛecciw. Rwi ṛṛay-im a Dehbiya n Ɛmar. Iḍelli kan i teffɣeḍ ad tesburrufeḍ am uyaziḍ-nni n zzux-zzux. Wala akka ad as-d-zzin am ijenṭaḍen-nni n wasif. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Dihin d argaz-is, dagi nettat. Ur ɛeggun ara. A Faṭ! Ɛeslama-k a Dda Rabaḥ. Ad yettṛebbu tasa-k akka tettett tasa-w. Acu tqejjiweḍ dagi am tuccent, ha? Nniɣ-ak ad tweḥḥiḍ ɣer Rebbi. Wali, ha? Ḥaca, ay tderwic lɣaci. Llan zedɣen di ṣṣraya. Tura hanan uɣalen zedɣen deg uɛecciw. Ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Ɣaḍen-iyi. Smeɛreq a Faṭima, smeɛreq. Sxuruḍ ɣef igad ur menfaq ara. Wama nekk, ssneɣ-kem. Aḥay, aḥay. Ɣaḍet. Mahbu. Mahbu. Wa Krimu! Aql-iyi, la. Ɛeslama a Dda Rabeḥ. Allah yesselmek. D acu-t wagi? Ziɣ s tidet acu i yi-d-nnan. Acu yeḍran gar-ak akked umɣar-nni n baba-k mɛa ṣṣbeḥ? Acu yeḍran, acu yeḍran? Inak txedmeḍ-iyi taxxamt daxel n wexxam, tura aql-as teččeḍ i berra. Ih, baba tineggura-agi, d lmakla i yuɣal i s-ttimeslayen. Tfehmeḍ? Yiwet tmeẓẓuɣt i llafɛa-nni i d-yewwi, tameẓẓuɣt nniḍen i yibẓaẓ-nni i d-yeǧǧa. Yuɣal am ugrud. Sdehwin s teḥlawatin ucekkar. A Ḥafiḍ a Seṭṭar, a Ḥafiḍ a Seṭṭar. Nniɣ-ak a Rabaḥ, yefka-k-id Rebbi swaswa kan. Ad nruḥ ad neddakel, ad s-d-nwali aqerruy-is i taluft n urgaz-agi. Ur yettɣimi ara akka. Ad nɛeddi. Ula nekk ɣef annect-agi i d-ruḥeɣ. Ilaq ad naf ixef-is i urgaz-agi. Ihi, a Krimu, aql-aɣ ad nruḥ, ad d-nuɣal ad k-id-naf dagi. Ur nettɛeṭṭil ara ad tafeḍ. Ula d nekkini ruḥ ad d-agmeɣ aman. Wellah ar tiqqit n waman ma sɛiɣ sdaxel n wexxam. Neɣ amek ara s-semmiɣ ugejdur-agi n wayelli, ah? Semmi-as akken i k-yehwa, nekk seḍsayent tlufa. Yesrik, yesrik, maɛlic. Akka. Ihi ana bergaz, ḥetta Rebbi d aya. A Krim, d acu-t ugejdur-agi? Acu ara m-d-iniɣ? Lexbarat akk, ad n-tafeḍ daxel n wexxam ar Dehbiya. Ay a Dehbiya. A Dehbiya. Annaɣ a Dehbiya weltma. D acu-t uxeṣṣar-agi d-iɣlin fell-am? Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ. Wagi d lbaṭel. Acu ara txedmeḍ, d ayen i yellan. Ayen ur nṣenduḥ llan iɣer iruḥ. I warraw-im? Meqqar ruḥen ad ɣren. Han ruḥen, acu ara xedmen da? Liḥala am tagi da ur ttruḥun ara lakul. A weltma yif-it dinna wala daki. Laẓ iḥuza-ten, kulci iḥuza-ten da. Ih, akka i tḍerru d igujilen. Ulac, ulac, ulac tameṭṭut iḥemmlen irbiben. Limer tettaf, ha, teṭṭef gar ifassen-is, ha temḥeq akka am yizan. Nnaɣ a Faṭima, ur tettbeddileḍ ara. Ur tessexlaḍ ara. La tlawin, la tlawin. Telzem-it kferca, la tlawin, ad ḥemmlent irbiben-nsent akter n tyemmatin-nsen. Sɣert-ten, fket-asen lḥanna, ḥemmlet-ten, gerrzet-ten. Eh, mačči kif kif. Acu d akka iɛuẓgen? Am acu akken yesṭebṭeb a Rabaḥ? Asṭebṭeb akka akken ad tsellem. A Qasi! Qasi! A Qasi! Anwa akka? Ah, d nekki, d Bergaz. Ffeɣ-d, ffeɣ-d. Ah, d Bergaz akked Rabaḥ. Ma ulac uɣilif, ffeɣ-d, neḥwaǧ-ik. خلال شهر رمضان الكريم مع موبيليس، عبئوا الألعاب مع موبيليس ستور. موبيليس ستور. للاستفادة سجلوا مجانا في النادي VIP وحملوا كل الألعاب بكل حرية. زيادة على ذلك، موبيليس تمنح لكم تخفيضات تصل إلى 80% على خيارات الألعاب. موبيليس، أينما كنتم. Bergaz, d ahil ara d-tḍefrem akked Mobilis. A Qasi. Lɛeslama-nwen. Allah yesselmek a Qasi. Qrib d-terẓam tawwurt. Acu ken-id-icqan akka? D lxir? D lxir. D lxir ur nettixir. Teḥsiḍ kan ur nqebbel ara ccɣel am wagi ad yeḍru di taddart. Amek? Ad d-tḍeggreḍ argaz s netta, s twacult-is, s tmeṭṭut-is ar berra, yerna di Remḍan. Rǧi, stop! Dagi d lecɣal n daxel, mačči d lecɣal n berra. Ur qebbleɣ ara yiwen ad d-isekcem iman-is i lecɣal-iw n wexxam, neɣ deg wacu ara xedmeɣ i warraw-iw. Ah, ya Qasi. Ɛni yella wamek? Aql-aɣ deg yiwet taddart, nekkni yakk d arraw n taddart. Ulac lecɣal n daxel, lecɣal n berra. Akka? Akka, ih. Nniɣ-d d lecɣal n daxel, sik d lecɣal n daxel. U yerna, akken qqaren, win i tent-ixedmen s ufus-is, yefru-tent s tuɣmas-is. U winna i ken-id-iceggɛen akkenni, netta yeẓra. Oh, dagi, ḥbes, stop, akken i d-tenniḍ akken i keččini. Ur tesɛiḍ win i ɣ-d-iceggɛen. Nruḥ-d weḥd-neɣ, s neḍru uqerruy-nneɣ. Wama netta, atan dihenna ɣef yiman-is. Iṣber i wayen i s-id-yeḍran. Ihi d ay tefra. Imi netta yeṣber. I kenwi, d acu ara txedmem? Qasi, Qasi, d acu-t akka? Ah, ulac, ulac. Ihi smeḥt-iyi, nekk uḥwaǧen-iyi deg uxxam. Bqaw ɛla xir. Awah, ad iniɣ ur d-igri wacemma i Qasi. Ay argaz-nni tifeɣ wa, seqcer teččeḍ. Tebra ar d yerka ur d as-yehwi. Ya bergaz, ad ḥeznen icillaɣmumen-agi. Iyyan, iyyan kan a Rabaḥ. Iyyan tura praḍ wali. Iyyan, iyyan, iyyan. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. السلام عليكم. السلام عليكم. Aya wakka, ah. Akka a Krimu, ah, jemɛeḍ-iyi-d taddart. Cfu-yas, ah! Ur sɛiɣ d acu jemɛeɣ nekkini. Irgazen-agi jemɛen-d weḥd-sen. Tineggura-agi, tɣelbeḍ-as umara. Lteḥt, lteḥt. Qqim a Simra, qqim ad nehder s ttawil. D kečč i yuɣalen am lembuḍ, ass kamel d asbucbuc ar umeẓẓuɣ-ik. Mi k-id-ɛemren kan, dɣa ad tuniḍ am rrabak. Teslam-as? Mi s-d-nniɣ awal, ad d-yini 10. Jmaɛ liman lukan ur ugadeɣ ara Rebbi, ar d ak-sebbeɣ s tɣeggaṭ-agi. Ayen ur tewwiḍ ara i temẓi-k, ad tawiḍ tura. Ah, berkat a ssiɛqa. Ifuḥ wakka. Oh, qadret xersum irgazen-agi, imi tugim ad tqadrem iman-nwen. Hallag, hallag, zeɛma tɛeddaḍ-d agemmaḍ-inna a Qasi, tɛeddaḍ-d agemmaḍ-inna. Yaxi. Ṣellit ɣef nnbi a lmumnin. A Si Qasi, ilaq tura ad aɣ-d-tesfehmeḍ acimi tessufɣeḍ mmi-k d tɛeggalt-is d warraw-is seg uxxam. Ssufɣeɣ-t, alaxaṭer yeffeɣ i ubrid. Yebɣa ad yexdem axxam di texxamt. Amek? Ffɣeɣ abrid? Nekk i yeffɣen abrid? D kečč i yegguman ad tawiḍ xidas-ik. Ad tessiɛzizeḍ arraw-agi inek i d-terniḍ fell-i. Ayɣer i tgiḍ akkaki? Tuɣaleḍ d amikrub, d amikrub, d amikrub, ih. Mi tneggzeḍ seg wa, ad d-tuɣaleḍ ar wa. Rju, ḥbes, ḥbes keččini a Qasi, ḥbes diɣ kečč a Krimu. Teẓriḍ, wagi d baba-k. Iṛebba-k-id, yesmeɣr-ik-id, armi tewwḍeḍ d argaz. Tzewǧeḍ, iba tura ur yelli wacu i tettalaseḍ. Tfehmeḍ-d akkagi neɣ xaṭi? Ma ilaq ad tebnuḍ ddunit-ik akken i tt-id-yebna netta, iba ad tt-id-tebnuḍ. Asmi telliḍ d amecṭuḥ, iceggeɛ-ik ar lǧiran ad tessutreḍ talqimt? Ur nesɛi d acu i ɣ-ixuṣṣen. Iṛebba-yaɣ-id, nečča, neswa. Alors, ḥader, yewɛer ddnub imawlan. Wagi d baba-k, ilaq ad t-tqadreḍ. Ṣellit ɣef nnbi. Ṣellit ɣef nnbi, ay atmaten. S ttawil kan, ad nemsefhim. Tura ihi mi tennam, ɛla ḥsab wayagi yakk umi d-nesla, tamsalt-agi usemxallef gar dderya ur ilaq ara, d ddnub ameqqran. Axaṭer ccɣel-agi i d-ittawi ḥaca ccwal. Yettawi-d imenɣi gar watmaten. Neɣ d acu tenniḍ a Lḥaǧ Mečči? Akka, akka, anɛam a ccix, akka i tella. Ihi Nnbi ṣella Llahu ɛlihi wa sallam iweṣṣa ɣef lamana. Ihi dderya d lamana ɣer lwaldin, u lwaldin d lamana ɣer dderya. Wa yettalas deg wa. Dɣa smeḥt ay atmaten, bɣiɣ ad d-iniɣ awal-iw ula d nekk. Axaṭer si ṣṣbeḥ susmeɣ, susmeɣ, mi tura ilaq ad d-iniɣ. Ihi ṣellit ɣef nnbi qbel. Tura yewwi-d Rebbi, ilaq ad nwet ad nɛeddi s lemɣawla, yak? Axaṭer Remḍan d Remḍan, déjà atan qerḥen-aɣ iqerra-nneɣ. Ilaq ad nefru lecɣal rapidement, intelligemment. Ih. Tamsalt akka acu ad tt-yefrun? Iba ilaq Krimu, yak, Krimu ad yezzenz afurgu-nni. Wa s-yerra s lmal i baba-s. Ayen i d-yegran, ad t-ferqen. Ha-t-an tefra. A teẓriḍ? Acu? Taswiɛt-agi-nni, ur k-ṭṭifeɣ ara d abugaṭu. Ṛṛay-agi-nni eǧǧ-it i yiman-ik. U yerna ma tebɣiḍ ad truḥeḍ, Allah isahel ɛlik, ulac wi k-iṭṭfen bessif. Winna d ccɣel-inu, a Monsieur Kasi. Rwu ṛṛay-ik a Belqa. Tebɣiḍ ad s-taddiḍ? Ṭṭef-ik. Ṣellit f nnbi, ay aytma. Nekk ɣef akka ttwaliɣ, ur tufiḍ acu yellan gar-awen. Wa d cciṭan ad t-yexzu Rebbi i ikecmen gar-awen, icuf-iken. Exactement. Allen n lɣaci ad ttrun ɣef dderya-nsen d idammen. Ttawin-as-id ad inju Rebbi lmumin ḥaca di lebla. Wamma kečči ilaq ad tḥemdeḍ Rebbi ṣṣbeḥ meddi, u ad texzuḍ cciṭan. Neɣ akka a ccix? Ah, cciṭan ad t-ixzu Rebbi. Nekkini, ad ken-weṣṣiɣ ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Aql-aɣ di Remḍan, d leɛwacur, imdanen ad ttnadin amek ara msuɣalen, mačči amek ara mɣunzun. Ilaq ad nḥader, ad nḥader. Weɛrit idammen, weɛrit mliḥ, mliḥ. Ihi nekkini ass-agi, bɣiɣ ad yili d ass deg ara msuɣalen imdanen, mačči d ass deg ara mɣunzun. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, ad k-yeɛfu Rebbi. Ass-a nziɣ a Si Qasi, fru-yaɣ-tt-id kan. D acu ara d-iniɣ i tejmaɛt lɛuqqal am tagi? A wen-iniɣ semmḥet-aɣ kan, wa wen-ibarek Rebbi. Ma d Krimu, ma yebɣa ad d-yuɣal, tiwwura n wexxam llint. Lḥemdullah Rebbi. Lḥemdullah, lḥemdullah. D acu, di leɛḍil, atan fkiɣ-as tamazirt n wadda anda ara yebnu. Imi ara yekfu lebni, ad iruḥ ad yezdeɣ weḥd-s. Akka ulac win ara t-iɛassen. U nekkini ulac win ara yerẓen aqerruy-iw. Ɛeddi, ɛeddi sellem ɣef uqerruy n baba-k, teḍlbeḍ-as ssmaḥ ɣef lehdur-nni i d-sliɣ llinna. A lukan mačči d anṭar i tenṭerreḍ, tilaq d nekki ara k-irettken. Ay, sellek iman-ik, ɣiwel, ɣiwel ḍleb ssmaḥ. Kker, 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 a mmi, kker. Kker, a mmi. Semmeḥ-iyi ma ɣelṭeɣ yid-m. Smaḥ a mmi, smaḥ, smaḥ, ulac aɣilif. Kkret ihi ad neɣret Lfatiḥa. Ihi atan, lḥemdulillah, temlal tasa d way turew. Tura, Lfatiḥa, a Lḥaǧ Metti. Aya, bismillah, ɛla barakatillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. Ɣur-wat ihi. Aql-iken-id akken ma tellam, tettwaɛerḍem ar ɣur-i, lmeɣreb-nwen, ass-agi deg uxxam-iw. Ibarek Rebbi. Ad iǧɛel Rebbi sser a Bergaz. Nekkini ad tt-ittekki ssmaḥ, sɛiɣ inebgawen. Lḥemdullah kan imi tefra. Nekk ad d-rnuɣ deg wawal-ik a Ccix Meẓyan. Ad tsemḥeḍ ula nekkini a Bergaz. Ass-agi ḍemɛeɣ imensi sɣur Krimu, ma mačči tikkelt-a, tikkelt nniḍen. Ssaraseɣ-ak imensi. Ah, ukan, yiwwas ad wen-zluɣ ikerri. I wakka-ki ça va? D lmecwi. Kida tečča. S leɛqel-im, nɛam s leɛqel-im, teffeɣ ara leɛqel, nɛam d rǧu, rǧu. Annaɣ a Dehbiya, tagi d taqcict tamecṭuḥt, ɛni tuẓam ula d nettat, neɣ? Xas ur tuẓam ara, ṣebren akk ɛla ǧih. Ɛeddi tura teqqimeḍ, ma d tagi ad ḍebbreɣ yis aqerruy-iw. Qqim a Dehbiya yelli, qqim, aṭas i tɛettbeḍ ṣṣbeḥ-agi, ahat teɛyiḍ. Yerbeḥ. Ya mimmi ad teqqimeḍ da. Allez. Ay. Acu tebɣiḍ tura? Ad m-d-ɛemreɣ ciṭuḥ n ccerba. Bɣiɣ ara ccerba. Acu tebɣiḍ ihi? Ttmer. Hada ttmer. Hada. Ma huwa yemčči irkelli. Ha. Nniɣ-am a yelli, lḥemdullah imi teffeɣ akkagi. Wellah a lḥaǧ, lḥemd Rebbi, ad necker. Awi-d kan ɣ-thenni temcumt-nni. Xersum s leɛḍil ad nebnu. Ih, amar am wayagi-nni, ǧǧan-t-id imezwura. Qqaren-ak, ẓẓuɣer n weɛfas, si leɛḍil ad tafeḍ arkas. Ad k-yeɛfu Rebbi a lḥaǧ. Ass-agi atan iserreḥ yiles-ik. Ɛni ur k-yerni ara Remḍan? Acu ara k-iniɣ? Wellah ar k-ṣbeḥ Rebbi ar terni. Mi d-ters akka lmakla-agi, isdegdeg-iyi. Ṣebreɣ kan. Anda akka teqqimeḍ tura nekkini? Ah, slam-ak a mmi. Ya-d ad teqqimeḍ dagi, ya. Akkagi ad tessneḍ ar ɣur-i, ad tessneḍ ar xali-k. Akkagi wi. A xali. Ɛeslama a mmi, ɛeslama a mmi. Atan baba-nni iɛeṭṭel ur d-yusi ara a Dda Bergaz. Yemken ɛni tugi-yas lalla-nni-ines. Ur tqelliq ara. Dda Qasi ma d-yenna awal d awal. U ma k-yenna ad ruḥeɣ, siwa rwaḥ ad iruḥ. Abuh, dadda-k Qasi, zik-nni. Wama tura, cukkeɣ ara. Ihi, ihi, anef, zik d zik, tura d tura. Tixer ad neṛwu tamara. En fait, Lḥaǧ Mečči, juste une question, c'est quoi Bouhafas? Buɛfas? Oui. Anda ẓriɣ nekki tura amek ara kem-id-sfehmeɣ? Buɛfas, c'est arkas déchiré. Ok. Et c'est quoi arkas? Arkas, arkas, arkas d isebbaḍen. Donc, amek fehmeɣ, Bouhafas, c'est les sandales. Et arkas, c'est les chaussures. Juste, akkenni. Très bien. Neɣ ma tkura-nneɣ ziɣ tessneḍ tarumit, atan tfehmeḍ-as akken ilaq. Ad tettuḍ ɛni a weltma? Yak teɣra zik ar temrabḍin iṛumyen. Anda cfiɣ nekk a gma. Dɣa imi d-nuddrem akka imrabḍen, tesmektam-iyi-d yiwet teqsiṭ. Ḥku-tt-id dɣa. Awi-tt-id-ḥku. Ḥku-tt-id a Bergaz, ḥku-tt-id. Xas, xas, ḥku-tt-id a Bergaz. Meqqar ad ttuɣ l'estomac-agi-inu wala tettkerric. Ihi, bismillah. A sidi welbaba-inu, tagi d taḥkayt n yiwen umrabeḍ iṛumyen. Amrabeḍ-agi iṛumyen iwala yiwet tɣirdemt teɣli ar daxel n waman. Tetteddu ad teɣreq. Dɣa tɣaḍ-it. Yemmeɣ i wakken ad tt-id-yekkes. Netta imi yexdem akka afus-is, yejbed-itt-id, kan akken i d-teffeɣ seg waman, tewwet-it-id. Ad teqqes. Dɣa netta yebra-yas. Iɛawed tikkelt tis mertayen. Iger afus-is, ijbed-itt-id, netta diɣ tɛawed tewwet-it-id, yebra-yas. Kan akken. Yella-d dinna yiwen wergaz, ad yettmuqul deg-s. Acu akka ixeddem? Winna yettkemmil. Akken ciṭuḥ diɣ iqerreb-d wergaz-nni, ad yettmuqul. Winna ad yemmeɣ ad tt-id-yekkes, tiɣirdemt-nni mi d-teffeɣ seg waman kan ad t-id-teḥbek. I wakken ad teqqes, netta ad s-yebru. Dɣa ur yeṣbir ara, yenṭeq. Ini-as: "Ay argaz n lɛali, acu txeddmeḍ akka?" Ini-as: "Tɣaḍ-iyi tɣirdemt-agi, bɣiɣ ad tt-id-kkseɣ." Ini-as: "Amek akkagi tɣaḍ-ik?" Ini-as: "Nettat la tettɛaraḍ ad k-teqqes, keččini tɣaḍ-ik." Ini-as: "Ih." Ini-as: "Nekkini tɣaḍ-iyi." Ini-as: "Amek akkagi tɣaḍ-ik?" Ini-as: "Ay argaz lɛali." Ini-as: "Nettat ixleq-itt-id Ṛebbi i wakken ad teqqes. Nekk ixleq-iyi-d Ṛebbi i wakken ad selkeɣ. Nettat ixleq-itt-id Ṛebbi i lqerḥ. Nekk ixleq-iyi-d Ṛebbi i lferḥ. Nettat ixleq-itt-id Ṛebbi i lmut. Nekk ixleq-iyi-d Ṛebbi i tudert." Ini-as: "Ihi nekk d nekk, nettat d nettat. Ur ttbeddileɣ ara iman-iw i wakken ad uɣaleɣ am nettat." Taqsiṭ s wazal-is. Ha-t-an Dda Qasi, ha-t-an yeččur-d tawwurt. Ɛeslama-nwen. Merḥba yes-wen, kecmet, kecmet. Iyyaw, iyyaw. Iyyaw, wladi, iyyaw. Ala ɛeslama-nwen, ala ɛeslama, qerrbet-d, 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 qerrbet-d. Ala ɛeslama-nwen. Aql-aken deg uxxam n dadda-twen Bergaz. Assalamu ɛlikum. Ala ɛeslama Dda Qasi. Iyya, qerrbet, iyya, qerrbet. Ala ɛeslama. Yettaf lmumen. Akka, akka. Ferḥeɣ imi d-usiɣ. Ah, quand même, a Bergaz. Ṭṭabla-m-tagi ur ttaseɣ ara. Tḥemmleḍ-tent akka keččini. Ah, ḥemmleɣ-tent akka. Ha-t-an dɣa, ha-t-an yedden-d ɣef lḥeqq. Kulci d lḥeqq. Aya, bismillah, dɣa d kečč ara yezwiren. Fket-asen ad ččen, fket-asen. Ddem, a Dda Qasi, ddem. Ddem, a ččen. Efk-as, efk-as. Ha-t-an, mačči akka xir. Ha? Mi ara temlil tasa d way turew, rnu leḥbab d imawlan. Ya Bergaz! Ad yezdi Rebbi ulawen. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagaz, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya Bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz, bergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w, d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya Bergaz, Bergaz ya Bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥan ɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krimu-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d umdebbaz, čaqlala d umdebbaz, ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin.